Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah selaku langkah yang pertama, segala puji dan syukur sama-sama kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah yang selalu melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama. Dan juga Allah senantiasa menganugerahkan hidayah dan taufik-Nya kepada geutanyoe banmandum. Sehingga dengan berkat hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai detik-detik yang berbahagia masih terlihat oleh kita semua kebenaran itu sebagai kebenaran, dan masih nampak kejahatan itu adalah kejahatan. Dan pasti dengan berkat taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, punyalah kita kemampuan untuk melaksanakan yang kebenaran, dan punyalah kita kekuatan untuk meninggalkan yang kejahatan. Di atas hal yang demikian, wajar kita mengucapkan alhamdulillah. Kemudian rahmat dan sejahtera saban-saban geutanyoe lakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beuneuputroh kepada sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi dan rasul yang telah berhasil dan sukses di dalam mengembangkan sebuah konsep pendidikan yang telah mampu melahirkan pemimpin-pemimpin dunia yang adil dan berwibawa, sekaligus telah membawa umat ke dalam sebuah keadaan yang penuh dengan akhlakul karimah. Sesuai dengan sabdanya, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Salah satu daripada misi kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi ini adalah untuk membuat para manusia berakhlak. Rahmat dan sejahtera juga kepada seluruh al dan sahabat-sahabat beliau sekalian yang seimbang bahu dan seayun langkah dalam rangka membantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi tercapainya cita-cita Rasulullah, yakni cita-cita kita bersama, umat Islam sedunia, yaitu tegaknya agama suci murni, yakni agama Islam. Sebagaimana Allah berfirman, "Innad dina indallahil Islam." Hanya saja agama yang makbul di sisi Allah, agama yang diterima oleh Allah, tok agama Islam. Tidak ada agama yang diterima di sisi Allah selain daripada agama Islam. Artinya, sesudah bangkitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kiranya geutanyoe selalu tadoakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya Allah melimpahkannya kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, yang mana dengan berkat perjuangan keras para alim ulama di masa yang awai, Islam yang na blah déh laôt, Islam yang dulunya bercokol di daerah Saudi Arabia, ka trok keunoe u Aceh khususnya, umumnya di mana saja umat Islam berada. Banmandum nyan adalah gara-gara perjuangan ulama-ulama di masa nyang awai. Mungkin bila seandainya para alim ulama di masa nyang awai hana rela mengorbankan harta, hana rela mengorbankan tenaga, bahkan hana rela untuk mengorbankan nyawa. Secara adat, mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong taudép di dalam agama putra nyang ka geumeuagama lé nék-nék geutanyoe baroe jih. Bila seandainya nék geutanyoe baroe jih udép di dalam agama Hindu, ureuëng Aceh nyoe mantong di dalam agama Hindu. Bila seandainya nék geutanyoe baroe jih udép di dalam agama Buddha, kemungkinan besar geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong di dalam agama Buddha. Dan bila seandainya nék geutanyoe baroe jih udép di dalam agama Kristen, secara adat geutanyoe ureuëng Aceh pun mantong di dalam agama Kristen. Oleh karenanya, diakui ataupun tidak, disadari ataupun hana, geutanyoe umat saling berutang jasa terhadap para alim ulama, baik jasa nyang na di dalam dunia maupun jasa yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak. Kemudian kata-kata ta'zim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di tempat nyoe dan nyang na di sekitarnya. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur Muspika Kecamatan yang terhormat Teungku Keuchik serta perangkat-perangkat desa, yang mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan nakeuh kepada seluruh para hadirin, para pemuda, para masyarakat dan para remaja sekalian, khususnya masyarakat Gampông Uteung Kot nyoe, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka geunampakkan kepada geutanyoe bersama sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka. Sehingga mimbar yang begitu indah, suasana yang begitu menyenangkan, dan keadaan yang begitu aman telah terlihat dan terasa oleh geutanyoe banmandum. Semua itu adalah berkat persatuan dan kesatuan. Mungkin bila seandainya para pemuda, masyarakat yang na di gampông nyoe hana kompak, centang perenang, pandai bermain minyak di atas air, saling menggunting di dalam lipatan, desersi keluar daripada persatuan, maka acara bak malam yang berbahagia nyoe tidak akan terwujud. Karena pakon? Persatuan diibaratkan bagaikan seekor singa. Dalam arti, geutanyoe yang bersatu, geutanyoe yang kompak akan punya kekuatan sebagaimana kekuatan yang dimiliki oleh singa. Sebahagian daripada yang maklum, di dalam glé rimba Tuhan yang raya, makhluk yang namanya singa, apakah diadakan pemilu ataupun tidak, voting ataupun hana, yang namun dia selalu menjadi raja. Kenapa? Karena kekuatan yang dimilikinya. Sementara makhluk-makhluk yang lain, yang ubit-ubit, yang lemah-lemah, banmandum dijadikan mangsa dan makanannya singa. Karena memang mereka tidak punya kekuatan sama sekali. Apabila geutanyoe bermaksud kepada sebuah kekuatan, maka backgroundnya, apabila geutanyoe bermaksud kepada sebuah kemenangan, maka backgroundnya adalah kekuatan. Dan bila mana geutanyoe bermaksud kepada sebuah kekuatan, maka harus dilatarbelakangi oleh persatuan. Dan bila geutanyoe bermaksud kepada persatuan, maka harus saling silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan takkan pernah lahir. Tanpa persatuan, kekuatan takkan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan adalah ibarat dari satu mimpi. Oleh karenanya, para hadirin dan hadirat sekalian, khususnya masyarakat nyang na di gampông nyoe, umumnya masyarakat nyang na di sekitar, persatuan nyang ka na perlu dibina dan diorganisir. Karena pakon, al-haqqu bila nizam yaghlibuhul batil bin nizam. Kebenaran yang tanpa persatuan, kebenaran yang tanpa peraturan dapat dikalahkan oleh kejahatan yang punya persatuan dan punya peraturan. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat dalam rangka geutanyoe jak deungoe sipatah dua kata. Semoga geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiranya Allah menjadikan narit nyang teubiet dari babah lôn tuan, kalimat demi kalimat nyang teubiet dari reukueng lôn tuan, semoga beumasin, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat, dan beujeuet keu peunawar. Andai kata ujeuen beujeuet keu ibarat payong, andai kata malam beujeuet keu ibarat ija limbot, beumanfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, jadikan kami bagian daripada orang-orang yang mendengar perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah, beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang berbau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe teuk lé Allah Taala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Yoh gohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua leubeh panyang ukeue. Terlebih dilée lôn tuan ingin bit he kepada hadirin dan hadirat, para pemuda dan para remaja sekalian, bahwa saya datang dari Jeunieb ke sini dengan maksud dan tujuan ingin menyampaikan sesuatu yang berbau ilmu. Kalaupun memang tidak ilmu, tetapi berbaulah ilmu. Kadang-kadang apa yang saya sampaikan itu kurang berkenan dengan apa yang dimaksudkan oleh Anda-anda sekalian. Karena jumlah kita yang begitu banyak, pasti selera kita juga banyak dan berbeda-beda. Oleh karena itu, izinkan kepada saya pada malam yang berbahagia ini untuk saya sampaikan apa yang saya inginkan. Sekalipun kadang-kadang bertentangan dengan keinginan Anda-anda sekalian. Maka, siapa saja yang siap untuk mendengar, saya ucapkan terima kasih. Kalaupun Anda tidak berkenan untuk mendengar juga, saya ucapkan banyak terima kasih. Nah, na muphom jih, Pak? Muphom. Neubi idin keu lôn malam nyoe untuk lôn peugah haba-haba nyang lôn inginkan. Gohlom teuntée haba keinginan droe. Ya, meunyoe berkenan untuk mendengar, ka lôn ucapkan alhamdulillah. Meunyoe hana berkenan mendengar, nyak wom jih, lôn ucapkan terima kasih. Hana masalah sagai. Ya. Kan jeuet meunan ni. Ya, jadi keinginan lôn dan dalam bahasa juga bahasa lôn. Sebenarnya, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan sekalian, lagée nyoe masa, cukup jai nyang peureulée tapeugah. Meunyoe taneuk peugah peue kheun judul jih nyan cukup jai, tapi lantaran jai that nyan rab-rab hana teupeue peugah lé. Tacok nyoe tinggai jih, tacok jih tinggai jih lom. Padahai semua atra, bandum atra nyan adalah atra-atra yang penting dan hampir berkenaan dengan hal geutanyoe siuroe-uroe. Cuman lôn tuan menyarankan, dakwah nyoe, ceramah nyoe hanyalah sekedar untuk ajakan. Ajakan untuk berada di tempat-tempat yang baik, ajakan untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Adapun untuk mantapnya kebaikan dan sesuatu yang bermanfaat untuk diri kita, baik di dalam hidup ini maupun di dalam kehidupan sesudah ini, dipastikan dan dipastikan tidak akan cukup dengan dakwah atau dengan tausiah-tausiah. Itu mesti berkelanjutan lewat pengajian-pengajian rutin. Nyoe miseue jih malam nyoe, meunyoe judul jih adalah memperingati Maulid Nabi. Watée takalon dalam kenyataan, juga teuingat geutanyoe kepada sejarah Nabi. Walaupun han detail, agak detail, mulai dari kelahirannya, di umur 4 tahun, 8 tahun, 12 tahun, 15 tahun, 25 tahun, 35 tahun, 40 tahun, kemudian hijrahnya sampai wafatnya, seharusnya itu harus dibicarakan supaya generasi geutanyoe tidak buta terhadap sejarah penghulu alam. Tapi meunyoe dalam ruang terbuka tapeugah sejarah nyan, dikhawatirkan na ureuëng han ék geudeungoe. Dan apabila na ureuëng han ék geudeungoe terhadap sejarah Nabi nyan, berbahaya. Ya, man watée terwujud, watée wujud bahaya nyan soe salah, nyoe hana teusoe salah. Peue salah ureuëng deungoe han ék geudeungoe sejarah Nabi, atau salah ureuëng peugah, peue geujak peugah dikeue ureuëng han ék deungoe. Karena nyoe Nabi neukalon geutanyoe duek di sinoe malam nyoe. Teukeudi na ureuëng geuwoe teungoh tapeugah nyan, neukalon lé Nabi deh. Masa ada umat lôn di uteuen kot? Di saat ada orang yang berbicara tentang sirah kelahiran dan perjalananku, mereka bosan, tidak mau mendengar. Nyan weueh Nabi hana mangat. Ya, maka juga lôn tuan menyarankan, ya, jampang-jampang waktu hana meucéh maulid. Ya, na acara-acara perayaan meuseue jih dalam saboh thon nyan. Ya, hei ureuëng, yue peugah sejarah Nabi, usahô generasi-generasi nyang lam gampông berbicara agak detail. Sikureueng-kureueng jih yaitu tangkok-tangkok yang penting di dalam perjalanan. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan membantu. Sebahagian daripada yang ka maklum, Rasulullah dan para rasul dan para nabi-nabi diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Taala ke permukaan bumoe nyoe adalah untuk membuat geutanyoe manusia nyoe sukses. Nyan ka maklum bak geutanyoe bandum. Seluruh nabi diutuskan, seluruh rasul diutuskan, tujuannya adalah untuk membuat manusia nyoe sukses. Sukses sebagaimana yang dimaksudkan oleh Al-Quran, bukan sukses menurut kita. Mungkin meunyoe sukses menurut geutanyoe nyan bervariasi dan sangat-sangat bervariasi. Sidroe aneuk muda menganggap sukses di saat dia sudah menikah. Orang yang sudah menikah menganggap sukses di saat dia sudah punya keturunan. Ureuëng nyang gohlom na rumoh, dudoe na rumoh, geuanggap sukses. Para honorer diangkat jadi ASN, ka sukses lom. Ureuëng nyang gohlom na moto, dudoe ka na moto, geuanggap sukses. Ureuëng nyang gohlom na keureuja nyang memadai, dudoe mendapatkan keureuja nyang memadai, geuanggap sukses. Tapi sukses yang dimaksudkan oleh Al-Quran bukan demikian. Dalam ayat Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Kullu nafsin dzaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Terjemahannya, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Mandum geutanyoe nyoe adalah manyét. Lôn nyoe manyét, teungku-teungku manyét, nyang tuha manyét, nyang muda manyét, inong agam manyét mandum. Dan seandai jih malam nyoe lôn gantoe kalimat, geulantoe muslimin dan muslimat, lôn hôi, wahai para jenazah-jenazah sekalian. Wahai para manyét-manyét sekalian, han salah haba lôn. Pakon han salah? Karena dipastikan geutanyoe jeuet keu manyét. Lagée ureuëng kheun jak tagun bu, na salah bahasa? Hon jak kak, lôn jak tagun bu. Beutôi bahasa peue salah? Beutôi peue salah? Salah. Karena meunyoe tagun bu, bu nyang ka masak nyan tacok tatagun. Ka nyan meunan kah? Tapi fakta jih kon bu nyang tatagun, tapi breueh. Nyang tatagun breueh. Takheun tagun bu maksud tagun breueh. Na ureuëng protes bahasa geutanyoe? Hana. Meunyoe na ureuëng protes, bangai ureuëng nyan atau carông? Jaweueb jih bangai. Meunyoe na ureuëng kon mak tagun bu hai, tagun breueh, nyan kon carông, ka bangai. Jai that nyang payah taprotes. Pakon takheun jak tagun bu, padahai nyang keubiet buet tagun breueh. Karena breueh nyan dipastikan akan jeuet keu bu, maka kheunlah jak tagun bu. Meunan cit nyoe, meuseu lôn hôi, wahai para manyét-manyét sekalian. Na yo? Na meuriyo meuteumé manyét? Ya. Siap jeuet keu manyét malam nyoe? Siap. Beuhe that dong. Jan jeuet keu burông unduk. Karena pasti geutanyoe jeuet keu manyét, maka sah takheun. Ya. Pakon pasti? Karena kematian itu adalah sesuatu yang diyakini. Maka dalam ayat, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin," beribadahlah kamu kepada Tuhanmu sehingga kamu didatangi oleh yakin. Nyan meunyoe hana takalon tafsir, salah surah. Meunyoe taboh makna ayat lagée na droe, "Beribadatlah kamu kepada Tuhanmu sehingga kamu tidak lagi beribadat apabila kamu sudah didatangi oleh yakin." Meunyoe ka yakin, hana payah ibadat lé, nyan meunyoe meunurot terjemahan jih. Ya, nyang keujeuet hase. Hana pakai tafsir, hana pakai ulama, langsung ke Al-Quran, langsung ke hadis, hase. Meunyoe ureuëng ka yakin na Allah, nyan teuk ka hana payah ibadat lé. Tapi yang dimaksudkan dengan yakin di situ adalah al-mautu, kematian. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Beribadahlah kamu kepada Tuhanmu sehingga kamu didatangi oleh keyakinan. Apa yang yakin itu? Oleh yang diyakini. Apa yang diyakini itu adalah kematian. Pajan baru piôh ibadat? Mati. Pasti kematian. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Mati itu adalah bukan akhir daripada kehidupan. Tapi mati itu adalah berpindahnya alam dan bergantinya kehidupan. Pemahaman geutanyoe ureuëng beriman, mati itu bukan akhir daripada sebuah kehidupan, bukan akhir dari perjalanan, bukan akhir daripada masalah. Tidak. Tapi mati itu adalah detik pertama untuk menuju kehidupan yang abadi dan hakiki. Kehidupan nyang na udeb lam donya nyoe, uroe nyoe bang nyoe udeb pura-pura. Udeb pura-pura dan sementara. Kon udeb bit-bit. Pura-pura. dan sangat sementara. Sehingga Imam Al-Ghazali neupeugah, dunia nyoe adalah tempat singgahan, manzilah, rest area. Tanyoe tabeurangkat dari rahim, dari sulbi ureuëng chik geutanyoe maséng-maséng. Dari sulbi ureuëng chik agam neupinah lé Allah Taala keu rahim mak geutanyoe. Dumna treb dalam rahim leubeh kureueng 9 buleuen. Na nyang 8 buleuen, na nyang 7 buleuen, alias prematur. Kemudian neupinah lom dari alam rahim keunoe alam dunia. Dumna treb inoe di alam dunia, ila ajali musamma, hingga waktu yang sudah ditentukan. 1 tahun, 20, 60 tahun, 63 tahun, dan selanjutnya. Tapi mayoritas umat Nabi Muhammad berumur di antara 60 dan 70 tahun. A'maru ummati baina sittin wa sab'in, neupeugah lé Nabi. Umu umat lôn di antara 60 dan 70. Dan sangat sedikit yang melewati 70. Nabi wafeuet umu 63 thon. Saidina Abu Bakar 63. Saidina Umar 63. Saidina Ali 63. Lhèe droe daripada Khulafaur Rasyidin berumur sama dengan umur Nabi. Hanya Saidina Utsman yang umurnya melewati 80-an. Ila ajali musamma, hingga waktu yang sudah ditentukan. Lheueh udeb inoe lam donya, ho neupinah? U alam barzakh, kuburan. Dumna treb dalam kuburan sampai dunia ini kiamat. Sesudah dunia ini kiamat, kita dihasyar, dinasyar, dihasyar, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala ke arad, ke mahsyar, tempat perhimpunan. Nyan kuburan, nyan tempat transit. Tempat transit untuk menuju syurga atau transit menuju neraka, nyan kuburan. Ureuëng chik geutanyoe nyang kana dalam kuburan, dua macam. Kalau bukan kuburannya kebun syurga, dipastikan lubang neraka. Ureuëng nyang kuburan geuhnyan kebun syurga, geuhnyan lalée geuh dalam kuburan. Tapi ureuëng nyang kuburan geuhnyan lubang neraka, selalu geumohon beubagaih kiamat, hawa geuh geuhnyan beubagaih kiamat. Tanyoe nyang udeb-udeb, ya keu kiamat. Ureuëng nyang ka maté, hawa geuh beubagaih kiamat. Pakon? Mangat geubeurangkat keudeh u mahsyar, mangat geuék peungadilan, mangat na putusan. Apakah syurga atau neraka? Kalau memang neraka, berapa tahun mangat na keputusan, mangat jeuet tabileueng sa. Lagée ureuëng hana ék peungadilan lom, bak poh inan tinggai sabe. Ka han ék taduek bak poh sabe. Puléh keumong blah uneuen, keumong mata blah wie, teulheueh igoe rot yup, meugantoe ngon igoe rot ateueh lé sineuk-neuk, teulheueh igoe sinan. Masa kurungan hana meudup lom. Tapi meunyoe ka taék keudeh peungadilan, ka ikhok 15 thon peunjara, uroe nyoe tamong peunjara. Ka jeuet tabileueng, hana treb lé, ka lheueh siuroe. Tinggai 14 thon 359 uroe treuk. Hana treb lé ka jeuet tabileueng, nyoe kayuek 2 uroe, kayuek 3 uroe. Meunanlah perbandingan ureuëng nyang na dalam kuburan. Meunyoe ureuëng nyang kuburan geuhnyan keubun syurga bunoe, nyan geuhnyan dari syurga teuhah pintoe keunoe lam kuburan nyan. Lalée geuh, wangian syurga masuk, dinginnya syurga masuk, lalée geuh dengan keindahan-keindahan. Seubalik jih, ureuëng nyang kuburan geuhnyan lubang neuraka juga teuhah pintoe keu neuraka. Ya, haru-hara neuraka itamong keunoe. Na ureuëng nyang putéh ôk gara-gara geudeungoe peue kheun jeuritan neuraka Jahannam. Óh lheueh nyan dari kuburan pinah keudeh u mahsyar. Keupeue keudeh u mahsyar? Untuk mempertanggungjawabkan terhadap apa yang telah kita lakukan dalam hidup ini. Ada kaki yang melangkah, ada tangan yang memegang, Ada kata yang terucap, ada kalimat yang terdengar, ada kedipan yang dilakukan oleh mata. Semua itu akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tidak ada hidup ini yang gratis. Yang gratis hidup itulah orang yang tidak punya akal. Nyang keujeuet meunyoe pungo sekitar umu 12 thon sampai meuninggai, nyan galak teungku. Bèk pungo teukarang meuninggai. Yoh gohlom pungo pih hana waras, deuh hana waras, beutôi-beutôi pungo lom sampai meuninggai, nyan beu-o teuma. Yo teuh. Tapi meunyoe yoh gohlom balek phon pungo sampai meuninggai, nyan keumeunangan uroe akhirat. Reman ureueng nyan deungon watèe uroe akhirat keutimbang ngon geutanyoe nyang waras-waras. Nyoe uroe nyoe reman geutanyoe bacut. Ulôn geutanyoe meutokoh-tokoh sangé, nanti jak ureueng pungo iduek i sampéng teuh, ya, meunyoe na péng, tajok péng ju bagah-bagah ngon ijak ulèe. Beu-o teuh pakaian jih, beu-o teuh bèe jih. Iteupeue lé ureueng pungo, geujok péng ngon bagah kueh, hana galak keu lôn. Nyan watèe uroe nyoe nyang reman geutanyoe. Tapi watèe uroe akhirat deungoe nyan itimplak lé ureueng pungo. Ijih idéh lam syeuruga, hai meunyoe ureueng pungo yoh gohlom balek, sama deungon ka hana desya sapeue geuh nyan. Sabagai aneuk miet. Yoh gohlom balek geupungo sampai meuninggai geuh. Sabagai aneuk miet, hana masalah sapeue, geudong maté. Ujong-ujong jih syeuruga. Nyan itawök geutanyoe lé ureueng pungo nyan, tengok meunyoe geutanyoe ureueng nyang reman-reman. Itanyong bak geutanyoe nyan. Droeneuh, Pak Bupati uroe nyan nyoe. Ya. Meusé Bupati. Keu dewan itanyong droeneuh nyang Pak Dewan uroe nyan. Nyang até lôn duek lôn sampéng droeneuh neujok péng 2000 ngon bagah lôn wéh. Ikheun lé ureueng pungo, memang ureueng nyan reman that droeneuh. Uroe nyoe soe reman dua. Pakon? Karena memang hana desya, hana sapeue. Meunyoe ureueng nyang waras, tidak ada yang gratis. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, mad dunya? Apa yang dimaksud dengan dunia?" Rasulullah menjawab, "Halaluha hisabun wa haramuha iqabun." Yang halal daripada dunia diminta pertanggungjawaban, yang haram daripada dunia disiksa. Pertanggungjawaban uroe nyoe asai beutatu'oh tuléh, beutateupeue mita nomenklatur mantong nyang ka jeuet. Ada nomenklatur yang disediakan, peutamong buet geutanyoe keunan. Nyan ka seulamat teuh. Tapi pertanggungjawaban uroe akhirat teungoh kon meunan. Babah terkunci, seluruh anggota berbicara, seluruh anggota akan menjadi saksi. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aidihim, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari ini semua mulut dikunci. "Wa tukallimuna aidihim," dan berbicara oleh tangan. Seluruh anggota akan berbicara. Dan kaki dan seluruh anggota akan menjadi saksi. Nyan watèe uroe akhirat teungoh hana pat tameutuléh. Nyan dari mahsyar, woelah u gampông maséng-maséng. Teuh gampông, ureueng beriman, kampungnya adalah syurga. Orang kafir dan orang-orang yang maksiat, kampungnya adalah neraka. Berangkat dari sulbi, singgah di rahim ibu, singgah di alam dunia, singgah di alam barzakh, singgah di mahsyar, berangkatlah ke kampung halaman masing-masing. Dalam istilah ilmu akhlak dikatakan dengan as-safarus sittah, ada enam perantauan yang kita tempuh. Jadi dunia nyoe adalah rest area, tempat istirahat sementara. Lagèe geutanyoe mak tabeudôh inoe di Lhokseumawe, tabeurangkat keudéh u Banda Aceh. Kadang-kadang trok u Batèe Geuleumpu tapiôh siat. Atau trok u Sarè tapiôh siat untuk jieb ie dua neuk, pajoh makanan beuôk untuk menghilangkan penat dan letih. Lôn tanyong bak droen mak, droen até neujak-jak u Banda Aceh, na tom neumè kompor? Na. Hana, spring bed? Hana kan? Na neuéh inan i Sarè, hana? Na magun inan? Hana. Pakon hana tamagun i Sarè? Karena tateupeue tujuan geutanyoe Banda Aceh. Hana tamè spring bed karena tujuan geutanyoe Banda Aceh. Hana mè nyan. Nyang tamè peue teuma, nyang butuh dalam perjalanan. Meunyoe ureuëng-ureuëng jameun baroe jih, nèk-nèk geutanyoe baroe jameun, ureuëng chik geutanyoe, até geujak meuranto nyan geubungkôh bu, geusiréng bu. Geupasoe ie lam kaca, geupasoe ie lam jerigen. Geujak, geubeurangkat. Pat nyang deuk, geupiôh, geupajoh bu. Pat nyang grah geupiôh, geujiet ie. Uroe nyoe geutanyoe hana tamé lé makanan meunan. Nyang tamé keubutuhan geutanyoe adalah péng untuk tabloe ie, tabloe makanan. Meusé na bungong di rumoh nyang paleng meuhai. Tijak Banda Aceh na mé? Hana. Kamoe nyang agam-agam di rumoh na cicém saboh nyang paleng meuhai dan paleng indah suaranya, paleng cantik bentuknya. Até tajak Banda Aceh na tamé cicém nyan? Hana. Kenapa? Karena bungong dan cicém bukan kebutuhan dalam perjalanan. Begitulah perbandingan. Ya, jadi siat inoe sementara dan pura-pura. Nabi neupeugah, "An-nasu kulluhum niyamun." Manusia seluruhnya dalam keadaan tertidur. "Fa idza matun tabahu," apabila mati baru jaga. Apabila mati baru jaga. Selama gohlom mati, teungeut sabe-sabe. Nyoe lôn nyang peugah haba nyoe teungeut. Droen nyang duek inan teungeut. Apalagi nyang teupet mata, leubeh lom teungeut. Pakon teungeut? Karena kita tidak mengerti yang sebenarnya. Ureuëng nyang teungeut tidak tahu apa yang terjadi di sekelilingnya. Kapan dia baru tahu? Di saat dia jaga. Meunanlah geutanyoe nyang udeb ureuëng dalam donya hana tateupeue nyang seubeuna jih. Pajan baru tateupeue nyang seubeuna jih? Di saat nyawöng iteubiet dalam tuboh, nyan bak watée nyan geutanyoe baru beutôi-beutôi tateupeue. Maka neukheun lé Nabi, "Fa idza matun tabahu," apabila mati, baru jaga. Sama dengan mi dan ayah para pemuda sekalian. Kita hari ini di dalam dunia sedang dalam keadaan tidur lelap. Apa saja yang terjadi di dalam dunia ini adalah bagaikan mimpi. Kesenangan yang terjadi di alam dunia adalah mimpi. Penderitaan yang terjadi di alam dunia adalah mimpi. Yang namanya mimpi itu adalah bukan hakiki, tapi pura-pura. Nyoe meunan ni. Nyoe. Meuseu na ureuëng geupeugah uroe nyoe seunang lam donya, nyan seunang pura-pura. Meuseu na ureuëng geupeugah menderita dalam donya, nyan menderita pura-pura. Lagée ureuëng lumpo. Ureuëng geulumpo seunang dalam donya, pura-pura. Geulumpo susah, peue kheun dalam teungeut, juga pura-pura. Sidroe ureuëng gasien, geulumpo gobnyan ka kaya geuh. Geulumpo ka kaya geuh, cukup brat kaya geuh. Rumoh geuh raya ka ubé meuseujid dua lantai. Halaman rumoh cukup luwah. Aleue halaman marma. Óh lheueh nyan taman bunga, óh lheueh nyan na kulam eungkôt, óh lheueh nyan na balée meu'ueng lom bak sagoe lampôh geulumpo. Moto sang-sang teutiek-tiek inan. Moto mewah teutiek-tiek di halaman rumoh. Sang-sang gobnyan teungoh sôk-sôk lôn untuk. Sabab geulumpo kaya. Kan biasa ureuëng kaya ladôm ban-ban kaya geusôk lôn untuk. Na kalon kan? Ladôm ureuëng gohlom na moto, ban dudoe ka geubloe Avanza saboh. Ya, tirah Avanza nyan ka ngeuluwa puntông. Ah, rhah Avanza uweuek bacut nyang ka ngeuluwa puntông. Ngai teupeu lé gob gobnyan ban na Avanza muda. Geulumpo droe pakai lôn tu. Seunang that. Ka kaya. Teungoh-teungoh geulumpo kaya, preuk jaga. Ban geubleuet deuh cahya buleuen. Ubông ruhueng-ruhueng. Ban geungieng u sampéng, baliho caleg hana lewat. Keubintéh. Meunyoe nyang lewat nyan ka ilhat bak keudè lé tim, meudoh na roh jih keureuja ureuëng. Nyang hana lewat, na nyang keudè bak palang mon, na keudè bak ueh kaméng macam-macam. Geugeue bak rueng geuh, awai geulumpoe geuéh di ateueh spring bed. Geugeue bak rueng geuh, aleue kayée bulat-bulat. Barô teuingat, oh, rupanya lumpoe bunoe. Seandai jih lagée kulumpoe nyan meunan keunyataan, alangkah bahagianya aku. Nyan, karena nyang geulumpoe nyan mangat, geuharab atra nyang lumpoe jadi keunyataan. Meunyoe ureuëng geulumpoe meudeurita nyan laén lom. Sidroe ureuëng kaya geulumpoe kaya rampok glé gob. Geulumpoe meudeurita. Peurumoh geuh ka ipoh, aneuëk geuh ka ipoh, beurangkaih ka ibuka, méuh ka bri ikot. Gobnyan ka diikat, jaroe likot, gaki meuikat, ka ipeugong, igilho bak ulée geuh ngon ipeutui. Icok peudeueng lé peurampok, sam ipeuduek bak takue. Geukheun lé ureuëng kaya nyang lumpoe rampok nyan, "Hai peurampok, atra ka kapoh aneuëk lôn ka keukapoh keudeh. Atra ka kapoh aneuëk, peue kheun, peurumoh lôn ka keukapoh. Hareuta lôn kacok keudeh bak abéh. Lôn mohon bak kah, lôn bék kakoh takue, hai peurampok." Ikheun lé peurampok, "Droe-droe kupeuabéh." Ipeuduek peudeueng bak bahu, bak takue. "Satu," ikheun lé peurampok. Geupike lé ureuëng nyan nyoe trok bak lhée ka putôh takue. "Dua," ikheun. Nyan jantong geumudhôb-dhôb walau lam lumpoe. Bai neuk kheun teuga, preuk jaga. Langsong geumat takue mantong sambong. Geudeungoe su ma aneuëk miet, "Ayah, ayah, ayah, ayah," neubeudôh ayah. Oh, mantong ma aneuëk miet. Dudoe barô geuteupeue, rupanya lumpoe, untông lumpoe, seandai jih nyata ka abéh droe. Ureuëng gasien geulumpoe kaya. Geuharab seandai jih lagée lam lumpoe meunan lam jaga keu cukôp béreh. Ureuëng kaya geulumpoe meudeurita, untông geulumpoe. Seandai jih nyata ka abéh droe. Inilah kehidupan. Hana yang asli dan hana yang abadi. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Nyan nyang tamaksud. Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka sekaligus dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka sungguh sukses. Sukses yang dimaksudkan oleh Al-Quran adalah selamat daripada neraka dan menjadi penduduk syurga. Nyan ka sukses geutanyoe mak. Droeneuh mak bila selamat bak neraka tamong dalam syurga, sukses. Geutanyoe ayah bila selamat bak neraka tamong lam syurga, sukses. Aneuëk-aneuëk geutanyoe apabila selamat bak neraka tamong lam syurga, aneuëk sukses. Aneuëk sukses, ayah sukses, ma sukses. Nyan sukses nyan nyang dimaksudkan lé Al-Quran, nyan sukses nyan nyang peureulée tamita. Dan sukses nyan yang menjadi tujuan para nabi-nabi diutuskan. Cuma geubeurah dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad, hana mungken geutanyoe tareumpok keumeunangan deungon keubahagiaan akhirat apabila agama geutanyoe hana teuatur. Apabila agama geutanyoe hana teuatur, nyan hana mungken. Teuatur agama kiban? Bil ma'rifati wal ibadah, dengan mengenal Allah dan beribadat kepada Allah. Nyan ka teuatur agama. Turi Allah lewat sifat-sifatnya. Meunyoe tapeugah bahasa geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe tameungerti iktikeuet 50, nyan ka geukheun geutanyoe ureuëng turi Allah. Tapeubuet nyang wajéb-wajéb, tatinggalkan nyang hareuem-hareuem, ka geukheun geutanyoe ureuëng nyang beuribadat. Watée barô geukheun geutanyoe sah ibadat, beuna iéleumé teuntang ibadat, yaitu ilmu fikih. Óh lheueh nyan ibadat nyan barô seulamat beuna ilmu akhlak. Nyang biasa geukheun lé ureuëng iéleumé tasawuf. Nyan meunyoe kana atra nyan mandum, ibadat kana, makrifah terhadap Allah Subhanahu wa Taala kana, kana syarat untuk mendapatkan al-fauzu bi sa'adatil akhirah. kemenangan dengan kebahagiaan akhirat. Nyoe keuh inoe fungsi dan hikmah Nabi diutuskan. Untuk menjadi manusia muslim dan untuk menjadi manusia mukmin. Nyoe geutanyoe inoe kan nyoe muslim, muslimah mandum kan? Nyoe ureueng Islam mandum kan? Nyoe. Teuakan Islam nyan bungéh teuh. Ya. Tanyoe nyoe ureueng Islam mandum dan ureueng meuiman mandum. Tapi Nabi neupeugah meunoe, "Al-muslimu man salamal muslimuna min lisanih wa yadih." Muslim adalah orang yang selamat orang Islam yang lain daripada lidahnya dan tangannya. Nyan baru muslim deh. Seulamat ureueng laén dari lidah geutanyoe, seulamat ureueng laén dari jaroe geutanyoe. Dari keukuatan geutanyoe. Peue keuh keukuatan fisik, keukuatan nalar, keukuatan ekonomi, keukuatan peungaruh, apa saja. Ureueng laén seulamat daripada lidah geutanyoe. Lidah geutanyoe hana icaci gob, lidah geutanyoe hana idalem gob, lidah geutanyoe hana ipeubuet meularat keu gob. Oleh nyan, keukuatan nyang tanyoe miliki juga tidak mendalimi ureueng nyang laén. Nyan, watée ka lagée nyan geukheun geutanyoe lah muslim. Na tom tameuupat mi. Sigoe-goe kon na. Nyoe kan? Ya, sigoe-goe na. Atau leugoe na ngon hana. Nyan meunyoe mantong le tameuupat, gohlom sempurna muslim geutanyoe. Memfitnah, mencaci. Maka lé Imam Al-Ghazali, mi dan ayah para pemuda sekalian, Imam Ghazali nyan geupeugét bab afatul lisan, penyakit-penyakit bahaya-bahaya yang ditimbulkan lé lidah, neubileueng lé Imam Ghazali 20 boh. Mulai daripada paling rendah sampai paling tinggi, 20 boh. Nyoe contoh paléng ubit. Tanyoe teungoh tajak ngon tapa. Na ureueng laén dari idéh geujak keunoe keue geutanyoe ngon tapa cit. Meureumpok bak jalan tatanyong. Kareuna takalon bak jaroe geuh na geutijik eungkôt, tatanyong. Peue nyan bang eungkôt? Geujaweueb nyoe. Nyan deungoe beugét mi keu muphom contoh mantong saboh. Pane neuwoe kak, neuwoe keudè? Nyoe. Ta-eu ureueng badan geuh nyan kuto ngon leuhop blang. Lheueh nyan jilbab di ateueh bahu, na cangkôi lom sajan geuh. Tatanyong bak ureueng, "Pane neuwoe bang?" "Neuwoe i blang." Na faedah pertanyaan geutanyoe? Na? Hana kan? Hana. Ka tateupeue gobnyan eungkôt geutijik. Keupeue tatanyong eungkôt lom? Keupeue tatanyong? Peue nyan bang? Eungkôt. Pane neuwoe kak, neuwoe keudè. Lheueh tatanyong, tajaweueb lom keudroe. Alah hana geukheun lé ureueng jih eungkôt. Ka eungkôt, peue katanyong lom, buta keuh? Alah hana geujaweueb na. Nyan geukheun bahasa lara. Kalam lara. Peue makna kalam nyang lara? Kalam yang tidak penting. "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih," neupeugah Nabi. Sebahagian daripada tanda-tanda bagus Islam seseorang itu meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Apa yang tidak penting? Itulah yang tidak bermanfaat terhadap akhirat, semuanya tidak penting. Nyang hana manfaat u akhirat, nyan hana penting geukheun. Nyan haba geutanyoe, nyan tanyoe nyan geukheun hana penting. Sidroe mak geujak seutôt aneuk geuh lam prang. Na sidroe aneuk jak lam prang. Rupanya aneuk nyan jak lam prang lom hana pajoh bu, lam keuadaan deuk ikat batée. Watée geujak seutôt lé mak, meurumpok jeunazah, ka syahid aneuk. Sira geusampôh abée bak muka aneuk, geukheun lé mak, "Hani'al lakal jannah. Hani'al lakal jannah, ya bunayya. Surga dipersiapkan bagi engkau, wahai anak." Neudeungoe lé Nabi. Neutanyong lé Nabi, "Soe peugah bak droeneuh syurga dipersiapkan keu aneuk droeneuh? Soe tuoh kadang aneuk droeneuh watée masa udeb na dipeugah haba, na ipeubuet deungon sesuatu nyang hana peunteng?" Artinya, geutanyoe nyang tamong syurga, teutapi dalam udeb geutanyoe na tapeubuet-buet buet nyang hana peunteng, nyan han sah takheun kalimat, "Hani'al lakal jannah," dipersiapkan syurga bagimu. Nyan han sah kalimat, walaupun geutanyoe tamong syurga, ureuëng syahid tamong syurga, tapi kheun "Hani'al lakal jannah" han sah. Ka'ab sakét. Neutanyong lé Nabi, "Ho Ka'ab hana deuh-deuh?" Neujaweueb lé para sahabat, "Ka'ab kureueng sehat, ya Rasulullah." Beudôh Nabi jak bak Ka'ab. Watée trok Nabi keudeh u rumoh Ka'ab, neukheun lé Nabi, "Absyir, ya Ka'ab, bergembiralah, wahai Ka'ab." Watée Nabi neukheun lagée nyan, neuseuôt lé mak Ka'ab, "Hani'al lakal jannah, ya Ka'ab. Dipersiapkan syurga bagi engkau, wahai Ka'ab." Neutanyong lé Nabi, "Ka'ab, soe ureuëng inong nyoe?" Neujaweueb lé Ka'ab, "Nyan mak lôn, ya Rasulullah." Neutanyong lé Nabi bak mak Ka'ab, "Soe peugah syurga dipersiapkan bagi Ka'ab?" Kadang-kadang Ka'ab watée masa sehat na geupeubuet buet nyang hana peunteng. Nyan contoh. Gohlom tapeugah caci, gohlom tapeugah fitnah, namimah. Mé haba keunoe, mé haba keudeh, gohlom tapeugah nyan. Gohlom tapeugah mupat, baru kalam nyang lagha. Maka, tanyoe sering até tameudawa nyan hana tathèe, hana tathèe tapeubuet keusalahan. Teungoh tameudawa-dawa nyan, teungoh tapeugah-peugah haba ngon-ngon tu takheun salah atra droen peugah. Nyan até takheun salah atra droen peugah, muphom jih peue? Droeneuh meunyoe kon bangai, sulet. Nyan efek jih. Droeneuh meunyoe kon bangai, sulet. Bangai peue? Mengkhabarkan sesuatu yang tidak punya ilmu. Takheun meunoe salah atra droen peugah, berarti droen ka neupeugah atra nyang hana sesuai dengan kenyataan. Jahil droen. Atau dusta. Kenapa dusta? Dia tahu yang sebenarnya, tetapi dia khabarkan sebalik daripada yang sebenarnya. Maka dusta. Maka dalam pembicaraannya kan han geubi kheun, salah atra droen peugah, salah takah peugah. Itu termasuk bahagian daripada atranya. Oh, geujaweueb lé ureuëng, meunyo hana tateumanyong teungku, ikheun geutanyoe sombong lé gob. Meunyo hana tateumanyong watée meurumpok bak jalan, ikheun lé gob sombong. Ngat bék sombong tapeubuet syariat. Kiban syariat? Peupaca saleuem, peuviral saleuem. Teungoh tajak ngon tapak, bék peugah haba lagha. Putra cit, bah meurumpok ngon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lewat. Hai kheun lé geutanyoe sombong kan? Tanyoe ureueng inong meureumpok ngon ureueng inong. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Lewat. Ka hai kheun lé sombong. Syariat ka tapeubuet. Dan itu adalah bahagian daripada hak ureueng Islam. Di meureumpok ureueng Islam, sabe ureueng Islam, pertama, bi saleuem. Alian musafahah, bersalaman. Ureueng nyang memulai leubeh le rahmat ketimbang daripada ureueng theun. Ureueng nyang mulai nyan leubeh le rahmat ketimbang daripada ureueng nyang teurimong salaman. Nabi neupeubaca saleuem. Dalam ayat Al-Quran neupeugah lé Allah Taala, "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Apabila kamu dihormat oleh seseorang, maka balaslah dengan penghormatan yang lebih baik atau balas yang setimpal. Meunyoe ureueng laén dihormat geutanyoe, geuyue balah deungon nyang leubeh gét. Ureueng teuh meurumpok geutanyoe kheun, "Assalamualaikum." Jaweueb, "Alaikumsalam warahmatullah." Nyang ka leubeh gét daripada penghormatan. Ureueng kheun, "Assalamualaikum, sejahtera di ateueh droen, Bang." Tajaweueb, "Alaikumsalam warahmatullah, di atasmu sejahtera dan rahmat Allah." Ka tatamah. Geukheun lé ureueng, "Assalamualaikum warahmatullah." Jaweueb, "Alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Selamat di atasmu dan rahmat Allah. Jaweueb, "Selamat rahmat Allah dan keberkahan Allah di atasmu." Geukheun lé ureueng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jaweueb, "Alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa ridwan." Nyan berarti ahsana minha, leubeh lagak. Paleng kureueng kiban, rudduha. "Assalamualaikum," kheun lé ureueng. "Alaikumsalam." Nyan peue pangkai gob. "Assalamualaikum warahmatullah." "Alaikumsalam warahmatullah." Peue pangkai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Peue pangkai. Ikheun lé ureueng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Alaikumsalam." Jai that ka tapajoh saleuem gob. Hana lagèe neupeugah lé Allah beusetimpal. Nyang paleng lucu nyang keu nyan. Nyoe jujur beuh. Bèk sulet. Nyoe sabe tuha-tuha teuh. Sidroe na ayah, até meurumpok aneuk bak jalan, na tom neubeuet saleuem keu aneuk, jujur bèk sulet. Hana kan? Meunyoe bak aneuk teuh hana peue tatanyong, bak geutanyoe tuha tan pulang bak jih. Kan cukup janggal nyan. Ia aneuk muda teuh meurumpok gob, gob laén, "Assalamualaikum. Selamat di atasmu." Soe atasmu nyan? Ngon ni. Meurumpok yah gob, "Assalamualaikum, selamat atas droeneuh ayah." Yah gob. Até meurumpok aduen droe, hai teujiet meudoa. Até meurumpok yah droe, hai teujiet meudoa. Di ayah pih lagèe nyan cit, até meurumpok aneuk gob, geumeudoa, geuseulamat. Até meurumpok aneuk droe, han geuteujiet meudoa. Ka cukup kolot pih. Nyoe aneuk nyang na deungoe atra lôn peugah nyoe, singoh até meurumpok ngon ayah, aneuk phon bi saleuem. Meunyo hana ibi lé aneuk, neubi lé droe sigoe ayah, paleng-paleng sigoe di u. Igata nyak nyang muda-muda keu nyan cit, meunyo tabi saleuem singoh keu ayah, sang han deuh kalon. Sabab ka biasa geutanyoe até meusiang ngon ayah teuh bak jalan, i ayah teuh geungieng parék wie, geutanyoe tangieng parék uneun. Nyoe kan? Nya, deungon tajam nan, ideh mantong aneuk teuh. Ngieng keudeh. Ideh i aneuk, ideh i kalon yah nyang pat, ingieng jih blah deh. Na nyang ladôm aneuk até ka trok ayah ingieng, oh, lampu-lampu soe nyang dapat, lagu-lagu uroe. Hai teujiet pandang ayah, bèk laan ibeuet saleuem hai teujiet pandang. Janggal itu. Kesalahan besar, ya. Ya, bi saleuem dia. Ya. Nyang keujeuet lôn peugah, paleng-paleng singoh han deuh. Nyang meurumpok kali keudua, meusu ju beurayeuk. Phon-phon, "Assalamualaikum." Hana deungoe ngieng, sabab ngieng keudeh mantong ata baroe. Golom ramai tam lam nyoe. Meurumpok kali keudua, "Assalamualaikum, Ayah." Nyan teukeujot ya, "Oh, alaikumsalam." Nyan teungoh ka biasa ju. Bèk laan tapeugah antara ayah ngon aneuk, adoe ngon aduen, geutanyoe nyang muda, bi saleuem keu aneuk miet, peurunoe aneuk miet. Tanyoe nyang tuha, bi saleuem keu aneuk muda, peurunoe. Nyan ban. Nyan upacara saleuem salah satu daripada syariat dan bisa menghilangkan sombong ketimbang daripada tatanyong jih. Nyan termasuk hak sesama Islam. Tem meurumpok memberi salam. Apabila diundang, penuhi. Apabila sakit, jak jenguk. Apabila mati, hadiri jenazah. Nyoe atra nyoe ka abéh gadôh du. Nyoe atra nyoe atra neutinggai lé Nabi, sunnah Nabi, ka abéh gadôh. Tajak bak ureueng sakét, meunyoe ureueng sakét nyan, uroe nyan neujak bak geutanyoe. Meunyoe ureueng sakét nyan, uroe nyan neujak bak geutanyoe sakét, atau neujak bak keuluwarga geutanyoe sakét, maka tajak watèe sakét jih. Meunyoe hana neujak bak geutanyoe sakét, bak jih pih hana tajak. Padahai meunyoe dalam syariat pun, setiap ureueng sakét kunjungi. Hana meucéh beuna putih jih. Hana tajak-jak bak ureueng sakét nyoe, ureueng sakét karab puléh, hi tari hana teumpok jak lom. Man pakon hana jak ju, yoh gohlom puléh, hana sapeue na. Hana payah sapeue na nyan. Trok bak ureueng sakét keudeh meudoa beubagaih sehat. Meunyoe takalon ureueng sakét nyan ka brat, ha, pujroh zan geuh nyan keu Allah Taala. Takalon nyoe ureueng hi meuninggai. Tapujroh zan geuh keu Allah. Tapeugah, "Ayah, abang, bèk tuwoe-tuwoe neuh keu Allah." Ya, neukheun la ilaha illallah, tateukeudi abéh umu teuh akhé kalam geutanyoe la ilaha illallah. Sibarang gasoe ureueng akhé kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah ma'al faizin, tamong syurga tanpa hisab. Beuna Allah lam até, hai neukheun ngon babah beuna lam até. Beujroh sangka kepada Allah. Allah Taala Rahman, Allah Taala Rahim, Allah Taala Ghafur. Ubena desya geutanyoe nyan neupeuamphon lé Allah asai geutanyoe tatobat dan meunyeusal. Beujroh zan. Meunyoe takalon ureueng karab meuninggai. Lheueh nyan beudah woe. Hana payah treb duek-duek tadi. Dan geupeugah hati, han geubi treb that duek bak ureueng sakét. Han geubi that le teumanyong bak ureueng sakét. Takot gara-gara tateumanyong meutamah sakét. Gara-gara treb taduek geutanyoe meutamah ék tensi darah geuh. Bunoe kon, yoh gohlom trok geutanyoe 115 darah geuh. Ban trok geutanyoe langsong ék 130. 10 minét geutanyoe duek inan 160. Nyan treb taduek, lumpuh geuh. Keucuali barô jeuet treb taduek, geukheun lé ureueng sakét, "Bang, bèk lé neuwoe, Bang. Meuri seuhat lôn, lôn kalon droe." Nyan duek treb. Ya, meunyoe kon nyan, bèk sampai tengok peue nyang na bak lam kama ureueng sakét abéh tapeuabéh. Na abéh aneuk kacang inan meutikha ré gitu. Pisang na abéh meuteungoh isi. Abéh nyan barô lakèe idin, bèk meunan. Nyang geuyue lam agama bunoe jak meudoa keu ureueng sakét, pujroh zan ureueng sakét kepada Allah Taala, selesai. Meunyoe na ureueng maté, geuyue hadiri. Geuyue hadiri peue? Geuyue duek di sampéng manyèt, geuyue tafakur terhadap kematian. Nyan ibadat nyan. Jak bak ureueng maté, teumike keu maté, ibadat. Jak bak ureueng sakét, ibadat. Bukti jih meunoe neupeugah lé Nabi. Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin wa syuhudi alfi janazatin. Datang di majelis ilmu lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, ditambah menjenguk 1000 orang sakit, ditambah menghadiri 1000 jenazah. Nyoe geutanyoe, nyoe malam nyoe, nyoe tameudoa bak Allah, beubeutôi geutanyoe itamong dalam kategori hadir majelis ilmu mah. Ya. Meunyoe itamong dalam kategori geutanyoe hadir dalam majelis ilmu, nyoe duek geutanyoe inoe malam nyoe leubeh gèt daripada taseumayang sunat 1000 rakaat. Na pernah seumayang sunat 1000 rakaat? Hana, 100? 50? Hana. 30? Nah. Lapan? Kayém. 20. Berarti habéh teuga geutanyoe kan meunyoe na taseumayang lam saboh majelis, kan sekitar 30 rakaat. Kan sunat mandum pih, ka meujampu nyan. Malam tarawih phon. Nah, malam tarawih phon, nyan meunyoe teulat tajak, mungkin meulasah nyoe han lôt. Kan? Ya, jak teubawai, gohlom azan, meureumpok qabliyah Isya dua rakaat. Óh lheueh nyan Isya peuet rakaat, nam. Sunat ba'diyah Isya dua rakaat, lapan. Tarawih 20, 28. Witir lhèe, 31 rakaat. Nyan meunyoe na, ka nyoe meunan ni. Malam tarawih phon. Selain daripada nyan, hantom taseumayang lam saboh majelis 30 rakaat. Tapi na peureulèe pahala beuleubeh daripada 1000 rakaat, nyan hadiri majelis ilmu. Nyang keujeuet mak geutanyoe nyang ka tuha-tuha, ayah geutanyoe nyang ka tuha, aneuk muda pun sangat boleh jadi tu. Sabab maté nyan hana meucéh tuha jih. Meunyoe na majelis ilmu inoe di meunasah, duek siat. Lheueh meugreb na majelis ileumèe, duek siat. Jak seumayang meugreb keunoe. Lheueh seumayang meugreb, duek siat. Abéh trok watèe Isya, geuazan Isya. Seumayang Isya berjamaah beudôh woe. Kana pahala leubeh daripada 1000 rakaat, leubeh daripada tajeungeuek 1000 droe ureueng sakét, leubeh daripada tatafakur di 1000 boh jeunazah. Neutanyong lé sahabat, "Hatta min qiraatil Quran, ya Rasulullah?" Hadir di majelis ilmu itu lebih baik sehingga bila dibandingkan dengan membaca Al-Quran, ya Rasulullah? Neubalek tanyong lé Nabi, ureueng geubaca Al-Quran tidak ada ilmu yang berkenaan, na manfaat Al-Quran nyang gobnyan baca? Arti jih peue? Apabila hana ileumèe, geutanyoe hase tacok manfaat deungon ilmu nyang na di dalam Al-Quran. Sekalipun diri membaca Al-Quran langsung jeuet keu ibadat. Sabab Al-Quran nyan adalah muta'abbad bitilawatih. Semata-mata jeuet keu ibadat deungon tabaca. Asai ka tabaca, ka jeuet keu ibadat. Mengerti atau tidak mengerti makna, yang penting betul. Tapi untuk cok manfaat dengan kandungan isi Al-Quran itu, harus na ilmu. Nyan baca Al-Quran tanpa mengerti kandungan Al-Quran, nyan tabandeng deungon jak bak majelis ileumèe soe gèt, teutap gèt jak bak majelis ileumèe. Walaupun trok lam majelis nyan hana muphom. Na woe jipo. Na woe ka? Oh, bantu. Na nyang woe na? Ladôm droe hana rencana woe, mai pakat woe lé aneuk miet. Aneuk miet, aneuk miet gob. Ladôm aneuk miet hana jipakat woe, droe pih hana rencana geuwoe, geuwoe lé lakoe nyan, wajéb woe. Nyoe geuwoe lé ayah nyan. Ha, nyan wajéb woe, meuteuduk inoe di saat. Tabeurangkat dari rumoh u meunasah malam pengajian. Na pengajian di meunasah nyan? Nah. Malam pu? Tiep malam. Tiep malam. Tabeurangkat dari rumoh tajak meunasah. Ikheun lé até teuh, lôn jak deungoe pengajian. Nyan ka geukheun hudur majelis alim. Datang ke majelis ilmu. Trok meunasah deungon teuh. Ban geumulai beuet, itanyoe taduek jinan bak sagoe langsong deungon. 5 minét kemudian greh-groh. Ie babah meurijeu-rijeu itu. Ka lheueh geubaca doa lé gurèe teuma beuet, ka lheueh geuseulaweuet, gohlom jaga até. Isigong lé ngon hana teuhée. Hék that keunoe uroe. Dudoe yok-yok lah hai neubeudôh ka lheueh beuet. Preuek jaga rahom, yo bah, yo kan. Nyan lagèe nyan jak bak majelis ileumèe, na pahala bunoe. Berdasarkan lahé hadis Nabi na, sabab Nabi mengatakan datang ke majelis ilmu. Hana neupeugah bungphom. Peue lom trok keunan hana teungeut jaga teuh. Tadeungoe, ya, pai teungku. Muphom. Até tawoe tateubiet bak keude kupi, tanyong, na beuet keunoe? Na. Peue masalah? Hana kuteupeue, hana teuingat ku lé. Keudroe kumuphom, mang kupeugah keudroe hana kutu'oh. Nyan laén lom pahala jih. Ngon ureueng teungeut, ureueng meugrong-grong bunoe. Apalagi muphom. Na beuet bunoe? Na. Peue masalah? Ai, nyang na teuingat ku masalah le, teumasok nyang teuingat hubungan sesama Islam. Putra-putra hubungan sesama Islam, le sit nyang na teuingat ku dua krek sagai. Bi saleuem, tem meurumpok. Lheueh nyan peue, meunyoe na ureueng maté geuyue jak. Laén na lom geupeugah, hana teuingat ku. Ureueng nyang tanyong nyan teuingat gata geutanyoe peugah. Nyan sama deungon ileumèe bak geutanyoe mi ka meungalir keu gob. Geubeudôh ureueng bak keude kupi nyan geujak duek bak meja jih. Na beuet bunoe? Hana. Ikah, hai droe hana sit. Mai droe keunoe adak hana kuat beuet ileumèe na. Pakon na? Kuteupeue atra beuet bunoe. Putra, le peugah nyang na teuingat keudua krek sagai. Peurtama, geuyue mubi saleuem tem meurumpok sesama Islam, nyang keudua, meunyoe na ureueng maté geuyue hadiri. Ka dua droe ureueng cok ileumèe geutanyoe. Eh? Dari ileumèe dari meulasah ka dua droe. Ureueng nyang keudua nyan meu lom nyan, geujak bak keude kupi laén keudeh. Geutanyong bangon, na beuet bunoe? Hana. Ikah, hai droe ku hana sit, cuma hai droe ku dah hana kujak na ileumèe. Pakon meunan, kuteupeue, na deuh kudeungoe bak mic nyoe. Putra geupeugah dum, jai, kok jai, nyang teuingat kutok dua krek. Hubungan sesama Islam, tem meurumpok, tapi keudroe-droe sesama umat Islam, bi saleuem, meunyoe na maté, geuyue jak. Nyan ileumèe droeneuh, dari teungku nyang seumeubeuet mengalir keu droeneuh, dari droeneuh mengalir kepada meja pertama, meja pertama mengalir kepada meja kedua, meja kedua mengalir iho lam keude kupi kedua. Nyan tateukeudi maté neuh, kana ileumèe nyang bermanfaat nyang dicok bak droeneuh lé gob. Kana ilmun yuntafa'u bih bak droeneuh, walaupun bacut. Nyan meunan. Meudub teungeut hana peue-peue pulom apabila mengerti. Nyan hadir di majelis ilmu.